Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan Revit tarkvara jaoks tehtud Eesti materjalide kataloogi täiendatud versiooni. Mul on lahti siin Revit tarkvaras siis Material Browser ja kui ma vaatan alla vasakusse nurka, siis olen siia laadinud ka nimetatud Eesti materjalide kataloogi, kannab see nimetus siis V2. Ja mis on siis muutunud võrreldes eelmise versiooniga? Ühelt poolt, kui nüüd materjal tõsta projekti, aktiivsesse projekti, siis see materjal on filtreeritav oma olemuse järgi või tüübi järgi siis ka projekti siseselt. Siin üleval Project Materials ja saan valida siit siis materjali klassi. Lisaks sellele on materjalidele lisatud terve rida lisaparameetreid, väärtuseid ja need on leitavad siis siit paremalt sektsioonist. Kõigepealt Identity, on lisatud materjali kirjeldus, materjali klass ja märksõnad, keywords. Lisaks sellele ka materjali tootja või turustaja ja lisaks ka siis veebileht, kust leiab lisainfot. Graphics baan sisaldab materjalile iseloomuliku värvitooni. Appearance baan sisaldab samamoodi materjalile iseloomuliku värvitooni, mida siis kasutatakse renderduse juures, aga lisaks ka osade materjalide juures ka tekstuuri. Kõikidele materjalidele on eraldatud siis omaette asset, nii et võimalusel me saame lihtsasti muuta, ilma et teisi materjale sellest mõjutaksime. Physical ja thermal baan on jäänud suuresti samaks, mis ka eelmises versioonis. Osalt on siis korrigeeritud ja parandatud lihtsalt soojajuhtivuse tegureid ja ka tiheduse väärtust. Nüüd, mismoodi avaldub see uus materjali info aga projektis või projekti vaadetel joonistel? Ma sulgen materjali dialoogi ja olen teinud siia ühe lihtsa seina. See sein koosneb kolmest komponendist ja nendele kolmele komponendile on siis lisatud Eesti materjalide kataloogist kindlad materjalid. Kui ma võtan siit näiteks kõigepealt Show Original ja seejärel vaatan seda objekti Edit Type, omakorda Structure ja Edit, siis ma näen, et siia on lisatud materjali veergusis Eesti materjalide kataloogist vastav materjal. Võtan uuesti Show Parts. Lisaks sellele, et ma näen nüüd näiteks 3D vaates või mis tahes vaates, juhul kui ma kasutan näiteks realistik seadistust, ka materjalide värvitoone ja osalt siis ka tekstuure, kui ma lähen nüüd pealtvaatesse, siis pealtvaates olen ma lisanud siia töövahendiga material tag vastavad viited, tähised, nii et ma saan kasutada Reviti vaikimisi töövahendeid, et võtta välja siis materjali info ja osutada sellele viitjoonega. Ja lisaks sellele on mul võimalik ka luua spetsifikatsioone, spetsitabeleid, kus siis kajastub see materjal ja ka näiteks materjal pindala, maht, aga siis ka soojatakistus, soojusjuhtivuse väärtused, tootjaandmed ja sõltuvalt nüüd tabeli tüübist, kui see on üldine seinatabel, siis on mul võimalik ka materjalide komponentide põhist tabelit teha, kus ma siis sõltuvalt soovist vajadusest näitan komponendi pindala, mahtu, jällegi toote, andmeid ja materjali nimetust. Aga juhul, kui ma olen teinud mõnes enda vaates komponendi juures siis muudatusi, ehk siis tirinud ühe komponendi näiteks lühemaks, pikemaks, siis võin luua ka Path Material Takeoff tabelit, kus siis arvestatakse neid nihkeid. Nii et ma saan siis realistikuma tulemuse enda materjalide kokkuvõtetele. Sellega ma materjalide andmebaasi lühitutvustuse lõpetan. Minu nimi on Raido Puust ja mis muud kui head kasutamist!